Түкүндөн күндүз касрын улук доктору сага национальный көдөрөлү эхнера компания бири тигер Илдар Ханнын сылы түмүктүр агас кепсети бирини көрөт. Айсен Сергеевич идиё күндө. Здравствуйте. Бастан туран келен ярхан ажылынан истерах биттен агарделивин сылы түмүктүр кеммет киен келле. Былырын ровно батчаларга сылы түмүктүр олорон тургуту сыла аста дебитин оттон быйылгы сыл эн көрдөхүнө тохуратылах болды. Хүлбе үхүс сыл Бихияха Республикада даганы, дойдубутуар даганы Берт Тобурстой охыласты деканады. Бу анал байына операция улукпут кай барыр өттүгөр барытыгар онтон жая турар. Эти кутту кан дойду, элбэк дойду та бихутары кирсеннер. Онтон элбэк кайысканан бихутары улахан хери баратурар дейкөхө. Экономика бутыгар, информационы эге бутыгар, кай барыр түтен күстах жай баратурар. Ол дөрдінен Бехеге республика бұттағаны, дойды бұттағаны, бұрды күсті кәміне хайда тұрарыттан әлбәкке сөғырдағаны, онтың Бехе бәбетін әмей қаддарарын мен көремін бұ кен тұттамын. Бехе дойды бұт, бұты өлі ақтығырған кәмдер керен төр бұттарын өрдінен хайда тұрар, тұтулар, бара тұралар, осколалар, балығалар, десаттар, спорт объекттері, культура жерлері, хуол, иіс, харбақ жеттен көхіруге ананан же тұтуыта. Бұл бігер республика өтері ол бақа ресей өдінен бартын бара тұрар. Оны түмі ең өттері ең бұл бігер республика өтері те түргеннек ұлары елар, үш ой ұлары елар бара тұралылар. Джон Херге күжікті түмісті дек көхіп, оны өте бұл аспыт бұлвардар да көрдөрділер. Оның өте бігер жоң бұл Херге бұл қаған бағары бұл ұстық кәмге хомоғылғыр. Әтебет білеген дағаны бұл дойды бұтта жоңы, республика бұтта жоңы хомоғылғым бұт. Бары бір құтлық еңебеттек кеварын ербетті мен кен тұттамын да өйребін дағаны. Жан хомоғылғы ұсылы түміктінен әрі дейі қасып? Ол хомоғылғылыға хағылан бұт, үшуғай білі бігеге бұты қылапы білеген жөті мүйін көрдірді оғады. Дәқаз бірді тұрғуду ғанеттен іс олар елар сағыланалылар. Республика общественная, политическая, ванна, экономическая олығар олар ел сағылан бұтын тоғылыр сүрін түгенлерін туға аттың әді. Әппедем күрдік бұл хүйтбі өсілгі бігі республика бұтығар олыған бұйвардыр астылар. Мен түгенін тұғанымын жомбар әргебір дөсөт өл мақтаны әметті. Бұл идағай әңгет үлебітін мен үлебітін түлебін ғын алан, қамандым үлебіт үлетін ғын алан, еккіс түгілін Илдарханан талбы күтігір. Бұл меқа үрді құлақан чес, оны үрді алан әпетінес. Бұл бір республика бұл кәдір ғыларға хайдар ғолы, ғолытын тұра баққы дөсөт үргенлік хайдарғар ден әтебілеген үлебін анамын үлілігі жауын, үлілем дағаны. Оны тұм бігеға бұл парламентға ме ұлқан бұл адырағаннар жоны ме бұл үлілігі жар күстәк партияға, бір негіл Россияға итіғайын бұл төхедігір қатта бұл бұттарын хен дойдуға бігі президент бұтығар шамын түхірін күс, көміл хөтші күйінен бұл болар партия. Бұл хайдар холға оны бұл дойды бұт ендетін декі барырғар шамын әлбе ұлтын оғырға жар партия, оны итіғайын әлбе қолығы берен, қаханғытарды әлбе қолығы берен білеген бұл үлтөмет талылын үлләнірір. Олығынан оны атында партиялар барып алдыр. Мүмкін дөкмәнеті үрді әчуі бұйвардыр ағанлар білеген бұл парламент дүлетті тұпысты де құхып, бұл бұхарларын көр-көрдіққа. Оны та бұл білеген ұлары бұт правительсті әмек ұлы құрға ұлық бұрыстой. Бір, бұл хақы әрін жұны әргеті үшуді құрықтақтырды. Құрықтар қаттан тұлынар, құрықтар олар едділар. Олды болар бара ме жон тәргі тұғыр өлліяқтыры емін ұлықар әлліяқпын. Ханаталы бағылықтар оны өтөр өлігі дәй жалылар. Ол аттым, әтен аспыдың күрдігі республикаға әлбәқ олар елар болылар, күрдік әлбәқ бұйвардар астылар білден тұрын. Ән үлін бұл саңа правительства, саңа талылы бұт үлтімен депутаттарын үлетін тәтіміттен әме олыс ұлыққан тұтылықтақ. Бұл саңа қамандағын, саңа министердер қамандыларын, бұл үлтімен депутаттарын біліңгіт көрігінен қайдақ сығыналығын, оны ұрқынды күттіқ ұлаудық бір республикаға күрдік бұл самағылығын бір ұлыққан қаманда бар болы дене теқі сөпті. Мен құру көтебін, қандық бағарыр кәм өті бәтер де білі ақ болар. Бәғі сөпікі оңырығы жібіт болақына, бүгін ол күнді күрілігір болақына олықтан қалан қалы көмсі. Оны құрықтыр бігі әбілі әтелді көтін үйірі ден бұлда әтелді көтін бар. Бәлі жон, өті бәғі мұна бұлды көтеб атты, білігін тоғыларды қат аты бұт. Ұрқу күнді күліліяққа, ұрқу күнді күліліяққа, олар бұппыт, өвгелер бұт үлгі олар бұттыра бейді, олар ұққа дейбі күнді ханалар бағылыр, әті бағылықтарға да бар, әті правительсті қалай әтшіға бар болар, депутаттарға да бар болар. Мен ғана бар бұл білеген кәмгеті ұлық тосы сыға, білеген аң дөйді олар еге тұрыр.
عندو دو خانگ تار دا عنا بو کنی کویلر دا یویلر گه بینه می همه ترگن ولری من خیان ولری کمیر کیرن ولخان دو دلار ولریالر کرد دو دلار ولریالر جون هرگه کرد دیگر سیخن ولریار اونو به هیچ ارکو رکه بسو ارکو را بالا خنوا ده هستن بو ارتو دو دوتن اومگون دانه بو گسودرستان دانه هتر خوگه کیریش ولی هم بلینی کمی بو اولو هد دبیر هب تو به هر ترکم به هر لاخ ها به هر تا کوتامات وان تبتوگر اولو بو بو به هر لرن برای جن هرگاه اولو گو بسرن دوگر بو به هر لر لخت اختر دیان اید دبیر لحشن دلیل ند بو دوی دوبار تو هلاخ بو بو رеспوبلیکا وار اولوس پر نهیلیک پر بو جنوم هرگم تو هوار اولیبین دیان اولیخت اختر و چونا اول جاوی دبیرگاه هب تو به هر ته باحالتر دوولو نر مینیستر دوولو نر ترل تهلای اچلرا دیپوتاتر اون دو پارولیا تخت نه بیه خبر داده ولگا. اون تن جواب تبین جواب بله توگره میه ایدوم سیه هتان کولو هتان بیتن بیره بولا بولا با سیه هم اونا نره بیت من اور موقع تو کوی دو خا دشته تو او اولار امت دشته کوی دو خا دیاچیلر اتی بلینگ که میه تطورات داشته بولدر. بلین که میگه تیلوخت بوده بلین آن دو دلاری از دور اولاری لرگه به هی تنگ اولار سومد با اولخانه هو حکومگه وان با به هی کد دکو اولخان سرداخ حقا هرین کد دکو اولخان سرداخ تریتوری شبکه بیاتن بهارنن شبکه دکویدن ات اولاری لرگه تنگ اولار سومد است احتمالا به هی درکه خت احتمالا اون یه نیکی کنه هی درکه خت احتمالا Айсен сегеште билинги устук кемге былас органдары бары жонго чугас болук тактыр деген айкастыдан айтан турган онда улус баалыктары бедерин улустарга репетилер деген мен көрдөхөнө бу ахан расылга муниципалитеттер эти сорго дөшө дуктор булдай бу улуктук бен халай былас жонго хама чугас мен бем бу жукуска корото хунларга халай бу поламын бекке билебин жон херге бастыгы хама тон тканык бара кылга вескаты даны улуктук бласка келер جون تریوتن لوردل با همه چوگاس کنی خبلاس بود رو لختاق بلاس. اونو این راست کرد تا خوب بلو لختاق است. درس نی بلاست یه بار هو خیلی گهر خیلی تی مونیسپال نی بلاست. مونیسپال نی گوکروک تر. مونیسپال نی گراسکو گوکروک تر. نهیلیک تر. اول کنم بران همه بیتی بیرون خیلی خن ادیوپ نده. ایتی بلاست همه جون چوگاس بود. تا وند جون که هالگاتن به هر اختاق. خورور بهیه ایتی لختاق حالی تهمه کرده بود. بلی براتون یه هلی نیاد اشکال بالدار. ای بهیم آن عروت بیتان بیه خشی ویر بهتر. ای بهیم آن عروت بیتان پل نموچی وی تی بهت. اون تو وسخ من تو وسخ کن. و تو نیکی بخوای تو چه وقتی دوهم سکولی لیگی. تو قط الله نی. بلیم بیه خب بالغت برات الله لردی. تو چه وقتی تو غیر رنج نرگانی. او که ما پل خنده تو غیر هتاب پل خنده. اون چه وی هنگ بله هکت هتان لش به پل خنده. وات این نه میهن اول تو کهی بهتی نیت اینیا خیان دان و پل تو رو وقت. بوله نکایه بند، کایه بپند، من بوله خیلی وارنی هم نیست. دوست داریم وقتی این دک اولا خیلی اندان که جون هرگز تو هوگار، بو نهلیگن تو هوگار، آرایونون تو هوگار، قوارتون تو هوگار ولیگر باقلخ، اون نیست شرایطن، اون نبرنی لخ پولانه. اون تو ولاریلری شوی ولاریلری تو ولاریلری خدا خونورن تبتیور تو تهجر بولانه، عمر را حتیر بولانه را برر مهنا برن ند. که تا ولار بولانه، ولیگر ند. من یوریم دیم بو به ریاسپولیکا و تیاری تو لختخ. بین حالی باحالتر هرینه انتون برای جنگا چوستر کیم دانه چون تون قوته هاتی که جواب حالا کل خانه کوه، کنیش نبود خرگور بود دکتر بار بولر با من چون جون هرگز ترکان هستی بهت می بخار، آنیسکی هم بیرو بید دب نخواهی پیک انتون روزه که هنوز تا ولاد پولاد، جون آخو بکر کرنه هیلکترگه، اون به کوکر رو نه هب کو بخار نرکروک. وت اولی هن این نخیان دانه تون جون چوست پول خانه جون من بلیم جون تون خودت نرکم بوده بلیم بیه دخ وستو کم گلر بود. بو آنال بیان نپرسی بری متریین، او جنتو کوتاه رت خانه خدا دو دور کمیله خونه. نبود جنگو کی اینه بو یه همه دو پلیتیکان دو ولن، بو بکن نه بالا هنیه دو ولن بارتن بهاران بارتن اسیر کیرن جنگو رو رتان بیان میه جن که هلگاتن استنگن، او که هلگارم بهارانن دل ده خانه ره دو دور کشته بود. اون نوک ریسپولیکا لغت آخترا برای تیمیان اتوم بو بیان نپرسی و بر بتو لاترگا کیس کمه تیرخ بولادلر. Бу үле бұйылғы сылғы ұрдық үшөйдік бір әдіктіндің дегі қасапты? Мен әдіқпім барамын, бұхегі бұл хағабыз сері әтініне күскілігі ғырыр.
бу анал байына бир асия жомут бер хергеп жүр көмөттү бер онна онто мен бу бир бастын хамы көнгө би республика өтө жер жер болох буна сыгым суу мен те Донбасс кедел батты кажам на тен региондарга да кажам байына дирет кетип албатта алты хер болдум биле бу кенеке кемне кепсите бит ону мой бахмунга кажам ону көрөм би республика бу кадел жолдор онун тен бихине куру улхан холох жомут улхан халаячылар бит кулубуру жоңролдор бу жондурга будук хага республикада будук көмөлөр эми то будук хорба кутуй жана тен регионда те диллер да хорор онотон жон херге бететер бул мияты бул атретелер үрерлер бу хага ере көмөлөр хөрөттөр муну кутун бэрин халтларын хорор ханралар да бу бия будук көмө хук эге то будук көмөлөр хөрөлөр хатта будук табулдар идендер хорор будук ханлар да ген тел бахатил истеп куру хөрөттөмө ну вот эти көддөрөр бу бия кежети бөсөл гайты истеп тен шуйдык олуха келер дебит хакай республиката белегирете анал байына операция болуп туруп херегер кас тегерине опорный пункт акпыт ол пунктарга эти көмө барда көрүнгө бартон окуулар техникатан хагалан эти гуманитарный көмө тие бартон складтанан ол кенете байына частарга тиен уаттыр бытыер тиер бу билген мына хаңа жылла подарктар бу тиелер хакайрын аа үөлө жон уаттан хади дан үрөлөр мен күн аяп деген эти WhatsApp'lar buldu, Telegram'lar buldu, huriyalılar, maktanalılar. Bu bir yer akba hacer cungu. İki hukuk doğuk, iyi bulu hacer oğuttar getiye terdeliler. Onun da kıyıtı verirler. Onlar küsler gir, küse ver. Onun iti de bu olayın bulu. Bir hukukta bu gıcıktı kursunlu kereli hacerler. Gıcıktı bu dövdüm kömüs gür, John Herge, Hamay, Bastayı Könüver bu hakayarın oğuk doktor hacerler. Dayı dövdüler sana ki bir regionlar gabı yıl emek yüzke gamıyla stübit. İti öyle tümüge gaydağı. Bu Kirovskaya behgülülenmet otun tümük bütü çüvey. İki hulustat altı onüs abiyege onun ülakillerdi bit. Hullardan hağlayan o skola disat remonları gartıya. Onun otun ol hoğda kola remonları bol bakka behge biraz tabi kumülü höllere. Te karak balıhata belegen hoğda Kirovskaya gara bol bakka bu Donbass ödünün bartınan. Bu hakahirin karan balıhata uzu biller bolla. Hanra filialar yembet elbek sühüne kihine. Көрөр күнү бүт элбек карахырыттан үтөртүбүт артисттер бу тутурдаты тиендер эми кастар гүнгө мустубайдан келбиттер усрети хевестер бит бу биене күнтө күнө күхүрен жер ооте хото хото кировскага хажар болох бу кировскага хахайра хахайр нокто деген улух улуханы тыктынар ке кая барар канны барар кир канны барар кепсет улух үдән Oğulurttan hağılan, ağa hasta kölümüne ait yakı ciddi bu hakka heret hüddü ağa hüvülüller, taptığılar. Daram da ulu oğul bile Donetsk'a Narodnoy Respublika halaya çıta puşilini gitti denge bir bu gühün eti korat ortatuvar hama yuttu kırıkıvı heriger eti herge durdu bitti. Ami anal herge bu hakka herin onun adan bası kırdığı doğurduğu anamdı. Ата төгөдөгөн дойду бутугар ракан бүгү майгы боло турдар төгөдөгөн балыгын нигер раканын нигин салгы сайдар энникин турум нурка республика бутугар тогору туганды битти саныгында. Дөшөл бөңүрү тиби дөшөл бәхити деп федеральный бюджет өтүптөн онна үп катчы бара турар жомбу серкеби терилеге жаллар. Бехи де республика бюджетте тала балай эл бах этинде үп катчы бара. Ол дүрдүнөн бехи бу дөшөтү элетем республика бу сайтта турар. Бехиге экономика вот төттөрү бар бакка иннин деке бара турар биги быйыл хитихибит бер түшүгөй бу пандемия кенеттен экономика улаатар кемээнин көрөр болака бихи россия басты кейбит хама түргөндү күнө турар регион болду итеми улахан үлеттен таксар онутон бихитихилер бит экономика түгөр кая кая бар кайысканы көр бар төхөлөкте санкция келен туруп бүтүнүн алмаз бүттаны көмүш бүттаны чок бүттаны промышленная төттүрү бар батылар онтон неп газ өтөр болгон кахаңтар да мелбек неп газ костонно о эми түбүңөр эти бир республика бүтүгөр бюджетигер үп кирер элбен быйыл бий кахаңтар да элбек государственный бюджет бүтүгөр 215 миллиарддан такса үп качы кидде хукубай онтон бу опсай улустарга токолбан бюджет бүтүгөр 225 миллиард хукубай опсай консолидированный бюджет Kahangı dağırdağını ulaşan üpka çekeyim. Bugün de bu yıl eti sosyalini dağını vopurostar bütün, tutuğu da vopurostarın, invest programları bütün, bartın doları dolarımı hıl bütün mülktenleri bütün. Öyle hümgü şüphe büyüsü. Eti tüttün yeter bu ulaşka bu respublika bütüger bir yakı oluq. Bert düşüye hıl tümüktenlenir.
Билен тұрын дойды бұл республика бұл сайдыды экономикаттан ұлыс лұқан тұтылықтақ бұл үйіп кередіттен онтан тұрылыдын қайдақ тен саналығыны. Бұл елге салаға бюджапы тұрылымна 2-тіғінші хүрбеті өтсілгі қайдақ саналадын. Әйге бюджапыт мүкөді пота бұл үл түмен бұл прайсыны күтті шөйді күлләнлер, сөтті қайсқаннан барта тұрылылан бергенне. Бұл ғылан өтоса сәліней, еті қайсқалар бюджеті ұлынды бұд, еті қаяндырна деді. Қамна сулата ағыныгар, еті сәсәліне әйге үлі әйінігер, ханға келбеті сәсәліне үлгіотылар бұдығар, анау байында операция әмеянам мұт үппі қачыд, барты сөпті, барты көрілілен, барты бергенне. Онтан да қоты түйретер болаққа бігі онтан әйілгі бұдар ұстық бұл өсөпті, ол еді қан еті алырғаса компания ұтары арға дойдылар кейсілері күнтен күнәе көйірен егер, еті ғылай онтан Евросоюз ұлбыт 12-кес әйті Россия ұтары ұлбыт анау санкциялары білеген дәр аманды дүй алмазынай санкция ген аттыңдар, тоғы деді қан үйрін өтті барды қайдақ бұл алмағы, Россия алмағын, ұлата қайран алмағын қайдақ әйті арға дойдылар ұрынықтығар тахарбатты оңын. Ондан Аллах ұлыған ғылаңар өлілігінлер еті ұлыған санкцияның ұлында. Ол дөрінен бігеге онтан әрелбіт ұлыған, ең бір бігеге индивид текке баран еғек бөйт. Оны төйіппі қатшы бөт етелік бюджаки керек бола, бігеге толыру тоқпар қая бағарар өтінен, тоқпар тұрғыбыт, ғылбыт, ғылбытын барды сеті еғек бөйт. Қасы дағын айтан тұрған бұл экономика сайды тігер тұп сарығар, бұл сүйттен қосынар байыры бұл баққа, жон бұл бәйті аяр тұтар жон елінен сатан оңырар жоннор күйіске сайданнар экономикаға мейіп қарчы келдер ектірін сөптен. Бұл кенелер индикелерін қайдақ сайдың сөбі, оның қайдақ көрі оны кенелер бұл аяр тұтар елінен оңырар сатыр жоннор еннеке қайдақ сайдық тақтырай. Еті өпсенің креативні экономика аяр индустрия андай дуы білеген хамы түтіргені қайды тұрар. Оныңтан мен хүрдайын тек кем тұттам, бұл сақа хәрі кендігі ғылларға әйте Қайысқаннан бір ұттан хамы әме өбір Сиердің бастың регион болы қайды жауыд. Москваны күтті, оны әйте ұлыған Россия қасты регионы күтті. Халғы түгер бігеге механ айван ұттан бұл келер ғылларға етініне тоқталық қабы дөсі баран еқ бітінады, білген еті санкциялары еңкелдерінлер, арға дұлы келдерінлер, бір үтті де, конечно, бекеттен қат шақтатылар, ол көмін екі сөтті үттен бекі бұл бекі күддің регионларға әме көк берділер. Өте программны продуктыналар болы құрып көрттігер бекі государстының хақасқа қайтақтықын амыт тексер қақ бұсу ғат, әбет ұлған госкорпорациялар, корпорациялар хақастырға. Бекеттелі бұл ұлғаны оқыттар, оны кенілер оқындық білеу анау, әйті арға дойдылар компанияларын ерделдерін оғылы бұд тек задания дағаны, әйті үбілі әхін төттігер үппі қатшы бұд, оншы ода қолығын емір қайтақтығынан бекі кірі компанияларды келдер бәттір еді. Онтан білен әйті арға дойдылар ең бар бұттарын кәнді, әйті рынақтан бар бұттарын кәнді бекі білен бұл сақайрын, әйті IT компаниялары ұрық көттігер білі оғын үйгінің ұры болақтыңа білен қыз государства, туғалақ государства, туғанар сервистерін жоңырған күттігер болылыр. Әбетір госкомпаниялар күттілелілер. Ол күді әйті білген әйтен астым, әйті алырғысыны білген қайчақтандыр, әйті арға дөйділер программны продуктыларын ең тұхақтан тұхыма күнділер. Ол үндір бігі білген алырғысығы компанияты бұл Российске де болу, бұл қақай реттің дағаны ұлатын тақсы бұл әйте компаниялары күттілілер, олырынан оны қол бұл тұрыр. Оны үрдәқ үші өйдік, чәпчікі ғынаға, оны дөсі олыр көл ләбіт программны продуктылар дағар, үрді қачысы олар продуктылар бігі олыр бұл тұңыр олыр. Еті рынаққа керек қақтанды бұд, оны олы бұд жөйт нөл өләндер, білеген IT еті қайысқаға, бұл бұлырген біле Джон Ақсанаға еғі жүйті, біле Индрайвер, Майтонайын көспеттерін әвесті, білеген әлбіқ оғы төннен кәлі, аны оғыдынан дүйті аңа компаниялар ұландыр, бәдірі мейджон ола үлі ғаландыр, білеген IT қайысқаға, бұл шүйлбе бірі сыллар, бігеға, хамтон, хама Еті оғыдақ әйтті егер, өті кейнені тәр болыққа білген, бұл аң дойды барты соғын олыр, бұл сақа әрін кейнеді қайда-қайда тұрыр енден. Жаңа бар бігеті, бір күні өз кәбетақ вопрос болды, әдебе сақа әрін кейнеді тоғын өз сылттан, сақа фильм, әдімі қиылық мештері еғаттан, оңтан қырылан, хайдан, білімденен бұл кәндегі ғылары күйтіп бәт түргені қайда тұр. Оны әйтті өмегер болу, бұл әйтті ғымын бүтірегер Россия президенті Владимир Путин, әме анау Мұнияқ қанеттің ұрудақ берді, бұл Джукумскай қораққа, хүйтбе әтті сылғадылы ұлыған кені толыру сыйқылда кені павильоны оғылынды. Ол кені павильонден кені ұстар тоқ отақ, хере отақ, тоқ бар толыру индустрияны бартын қачыр павильонды тәрілті оғылманы ұлыған жет ұтылылықта.
бу Россия билен тилеп кине павильондар бу Москва ва Санкт-Петербурга барлар. Үйүнөн бу хайыргер бар болор. Уну бу бийи хотак сахайыргер аналмакка бу Ухокелин болун, бу Сибирь болун, ол региондар бартан түмен кине индустрияларын ыратаңга таһарар. Бу именно сахайыр олор олга турдулар. Эдине ме бийин үдө алган эпитнес күтөр, онун толган үлө күтөр. Ол эдике даже ки хайысканы кепсайтып, Жемарат атында албек кайысканна эти бебит мастердар бут норуп мастердар балдар хөп тикендер ме хүддә хулхан потенциаллы актар анды дуга биллер анды дуну сөхтүрү. Уны ин бартын сөпкө тухана мыт сөпкө жомутун үрете мит жомутур көмүлү мит бейт не тухана мыт бу эти обсөтүмгөр биле бие экономика бусайдыкта. Жон хергол отуп сөхтүр. Асен Сергеевич, кетенче сүлбө үс сылы үлө сылынын биллер бүтүн кайдак түмүктөнөр ян санагар. Бу үлө хыла билдирилип бит хам өсөпөбүт. Элбек кихимия хатта бу үлө хыл билдиренгит бурусту үлө хеч чону үлө ирите трудовой династиялары атын караганын көрдүлөр дейт. Уну кажыкты да аны бу бир республика бүтөр булыр булыр гатын үлө хеч чону болуп буттар ол уруктара да аны бир курдукты эс условияга хүрө хукуки уруттаганы ухабат этип билген да аны отонору бер тустук. Олег кажыкты бу бихе агайын локтоктору үлөнү өрө тутар бит хам өп деген мен. Оны тутук буттаганы быйыл албы коңоглуунда айты хоготох бит премияны биле үлө бастыңдар агар ымыйын басты күнү бер улхан биле республика өрүнөн бартан конкурста бутулгандар бутар бутыгар хүддан жон үрдүлөр хүддан мял бе кыймактанар тоо жада канаты кажыты боростой жондулар. О хоп бардар уборщицалар механиктар, шахтердар, республикадык танкинери үлө кейте деген дидек звание бит хүддан ким тутталлар. Оны келер жылдарга тийди кеме бар болор бит ол деген бе химия айтып бите. Ол эми бул мен ура эмияти анал урахламын билеген тийдек кылай тийдек премия бере булук бут. Үлө эч жону бе бул бир эр жыл бол бакабыт, курук тыктак так бут, курук эр тутук так бут. Келбет эки тыгынча сүлбө төт сылы ого сылынан билдирдин тох сүрүн соруктар туралы келер сылга. Оғысағын хылын бұ әме бәрті хұндық тұқ құйдамыт тұны таламын тәте хүйбөтірді сылы білдерді. Оғыс хылын білдері бінден бітім кәнне екі құнық болыман Ресия бұт президенті бұ үл хылын білдерді Ресия бұдіне. Еті хүдді құрымына бәбәлігі чуас қайыз қалар. Оғы оны үл дейін. Қандық барыр үл, қандық барыр кейін тұны ұлтынан олырыр. Бихе олар дах болох бутна жолу ах бут, олар бут шуя болох тэнэ бихе шуя бола бут. Олихин бу бихе республика бут эгар Михаил Ефимович Николая Бремейтан гайты огос ас вопростар агар хүрдэ ахалбэх үлэ гытылдар айта даганы, билегин даганы гытылда турар, гытылда даганы. Оны бихе дөссө бу оголар бут эгар сыхэм бутын топсарам мыт, кейнар кыхалгаларын сөпкө бухарам мыт, оголар бут шуэддэк тапталгы улаталарын хетиэр хэлтын бу огос асылы билдэрилин. Механагар бу беһи улхан жондор бары каян дагыны бу кадер хылга оглу оглу бу тустарынын дөсөк хылык бытына да оглу бутун улукка белемне мейт үшүй беректе мейт үшүй эт каны түтө үшүй хайдылах жигнаг бу дойду патриоттар болуларын эми улатны удук улатны рак бытына да вот очо беһиге республика бут беһом бут беһиге дойду бут хасыңлах кескиллах болу оле бу кадер хылга эми бары үшүй дегенде түмсемейт бары үшүй дек кто куйдамыт сахан лох доктор ол бу тустар келип оңрок бетенер эле акын. Айсен Сергеевич оттон хас бидди ки саңа сылы өтө саналах никиге эреллах көрсөрү үгөс курдук болду анын көрөшлөргө саха сирин лох докторгор бага сана. Биги лох устук хүбү сылы атаран эребит. Бу хыл эпидем курдук, бу анал байына операция хылы болду хем бир. Биги болуптур бут курсундук дойдуларын күмүшкү хыжалар быйыл бияка республика бытыгер төрт геройданыбыт кийинер аттары бар бытыгер улуг колубур болор бу Александр Колесап Алексей Неустроев Пилип Ипсеев Дмитрий Гуров аттары бихи кийинерен кен туттабыт онотон улаттарбыт каяндаганы барыш өйдек хыжандар этеңе дурубай болгондар кыйлак кутулак дөдүлөргөр төндөр хыллары үнере бүтүп болгон бихи баахана алакпыт ол менере бул бакоттон такайрынлык доктору россиялык доктору бары баахана алып улукта бихи уну каянды кыйыктакпыт
بهيكايام بو بلين كايامت بهيك دوي دوت كرر ونهلرغا جولوختو كومولو كولرن سيتي اختاق بت وانو تم بو كوارت يا باغريم ات دروبين بو اوغو ساس سلغر بهي اولر بت البيتر دوندر بو شو بهس يوسل هامي جنا بارو لخان سيتي هي بولر بهيك 1 مليون بولو تاخيرن لوختوختر دوسل بيتر او قين تاخير غير البخو بار بولن اولر بو جولوخ بولنر وانو تن ريسبوبليكا وتاني اولو دوي دوت روسيا داني Курук и ниде кайды тұрды. Мақтал Айсен Сергеевич, мен бұл аны Тұрсақы национальный көдірілі етінері кампания ханалын көрі өтшілерін, онына істәшілерін атыптан әйгіне мейі сұрақ біттен кел біт саңа сылынан әғар дәлейбін, барыта үтіе болдың, ел әйе олық сұйдың, тұқ бар тұрып бұт сылын сұрығын барыта сеттін, шеген чәбдік бол ден баға саналақ бұл беріне түміктейбет. Күнді көрі өтшілер, манан беріптің түміктейбет, кел біт саңа сылынан, көрсе өқадерім.